Mũno mũsyaĩĩsya, nĩ syavika saa 3:30 saa sya vaa Kenya, nĩ ĩvinda ĩseo ya kũkũetea vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kameme kaa kaku ka Mavisa ũkaĩkĩĩte kwa kũkũetea maũvoo ala ma w'o, makele, mavuti na maĩkĩĩthĩtw'e nĩ kuma ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba, kuma Kenya yonthe na kuma nthĩ sya nza. Ũmanye kĩla kĩkũthyũlũlũkĩte vakuvĩ naku na vaasa naku. Nĩ maũvoo maingĩ ngũmbanĩsye, maũvoo ma ũteti na maũvoo me kĩvathũkany'o. Kĩtuminĩ kĩu no ũtweet ũtũmani waku kwĩsĩla, no ũtweet kana ũkatũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na ndeto TV. Watw'a ũtweet nĩ @MutongoiTVKE. Director Mwema ũtũmĩte hashtag vilingi wa maũvoo 23915, na mũtandaonĩ witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na yu twamba ũsisya amwe ma ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu nthĩ yonthe nĩmatanĩa sikũkũ ya kũthĩnza ya Eid-ul Adha. Kenya Kwanza nĩyĩtye ũsumbĩ kũya Turkana, Azimio ĩyĩtye ũsumbĩ Kakamega. Nyie ndikw'a ngoo kũmantha kwĩtya ũngavana wa Mombasa, easya ũu Mike Mbuvi Sonko. David Musila endaa amũika makwate maũtũĩka, makwata ũkya na syĩko nthũku ikathela. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nake Sharon Ndinda nĩwe mwene ũnengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko, na twĩmambĩĩsya na sikũkũ ya ũmũnthĩ ya anyanya maitũ ma Kĩsilamu. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mamilioni ma andũ ala nĩ aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmatanĩa sikũkũ wa kũthĩnza wa Eid-ul Adha. We nĩwĩsĩ sikũkũ ũtanĩawa kyaũ na waumie va? Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩko sya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Kennedy Mulinge nĩwathoka kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ũũ kũya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua, na atũnenge ngewa ĩĩ ĩla ĩkũtũtonyethya kũmanya sikũkũ ũũ waumie va. Allahu Akbar. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu maikomanĩa kũndũnĩ kĩvathũkany'o kwa kũtwaĩĩsya mboya vaa Kenya na nthĩ yonthe kwa jumla nĩ kana kũtanĩa sikũkũ ya Eid-ul Adha. Vaa sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, aatĩĩi ao namo mainatiwa ĩtina mboyanĩ ii na ila maitwaĩĩsye kĩwanzanĩ kyoo kĩla kĩ sokonĩ wa Kibwezi. Vala tũineena na ũmwe wa masheki ma mĩsikiti ya sub-kaunti ĩĩ, Sheikh Kasim Omar, watũelesya sikũkũ ĩĩ ta ĩsĩkĩe ta sikũkũ ya kũthĩnza. Sikũkũnĩ ĩĩ, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu mainengwa mwolooto nĩ ĩvuku yoo ĩtheu ya Koran, kũthaitha na ĩtina kũthĩnza nyamũ kĩvathũkany'o na kũany'a kĩlungu kĩmwe kya kĩla me nakyo kwa ala mate na ũkwati. Huku kuchinja, mara nyingi huwa tunakumbuka tukio kubwa ambalo lilitokea kwa baba yetu Mtume Ibrahim, ambayo aliamrishwa kumchinja mwanawe, lakini hakumchinja tena yule mwanawe, bali Mwenyezi Mungu alimletea kondoo akamchinja. Kwa hiyo, kuanzia wakati ule ikawa ni mwenendo wa mtume huyo, na hata mtume wetu Muhammad alipokuja akaendeleza mwenendo kama huo wa kuchinja. Kwa hivyo, huku kuchinja tunakumbuka ile tukio la Ibrahim, lakini kwa upande wa pili vile vile ni amri ya Mwenyezi Mungu, ametutaka hii siku ya leo tuwe ni wenye kutekeleza ibada hii ya kuchinja. Ĩvuku yĩĩ ĩtheu ya Koran o ĩngĩ yĩinenga aatĩĩi aa mwolooto wa nyamũ ila maĩle kũthĩnza, na ũndũ maĩle kũany'a ilungu kĩvathũkany'o kya kĩla me nakyo kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Ethĩwa nĩ mbũi, mbũi ĩte ndile, ĩte kĩema, ĩte kĩwete, ĩte ndilĩku kũũ, ĩte ndilange matũ, ĩna mayo monthe, ĩsu nĩyo sheria. Tutakapochinja yule mnyama, huwa tutamgawanya katika sehemu tatu. Sehemu moja tutakula sisi na familia yetu. Sehemu ya pili tunatoa sadaka, tunawapatia wale mafukara, wale maskini, watu wasiojiweza katika jamii. Na sehemu ya tatu tunatoa kama sadaka kwa marafiki zetu. Kila mtu ambaye ni rafiki wako ama umependelea tu kumpatia, unampatia kama sadaka. Kwa hivyo yule mnyama tutakayechinja, sio kwamba tutamla sisi wote peke yetu, hapana, bali tutashiriki na watu wengine katika jamii. Kwĩvathana na maũndũ mavuku ta ũtũmĩi wa mbũkĩ na maũndũ angĩ ma kũtanĩthya mwĩĩ, me katĩ wa maũndũ amwe ala aatĩĩi ma ndĩni ĩĩ ya Kĩsilamu maĩle kwĩvathana namo sikũkũnĩ ĩĩ na sikũkũ ingĩ sya ndĩni ĩĩ. Sikukuu zote Muislamu hafai ama haruhusiwi kujiingiza katika mambo ya anasa. Asione ni mlango umefunguliwa leo wa sherehe, basi ikawa ni sherehe yake ni kula na kunywa vile vya haramu. Mtu akaenda katika baa, akaenda wapi, akaenda wapi, akawa yeye anaspendi katika mambo ambayo ni ya haramu. Haifai. Mũndũ eke ũndũ ũla waĩlĩte kwa Ngai. Sikũkũ ĩno ndĩkakũvingũĩe kũthi ũlalainĩ, kũthi ũlevinĩ, kũthi kwĩka maũndũnĩ ala mate maseo nũndũ wa kwĩthĩa nĩ ĩvinda ya sikũkũ. Sikũkũ ĩno, ithyĩ tũmyosaa kũmũvoya Ngai, na kũmũvoya Ngai tu. Kĩndĩnĩ ĩĩ ya Kĩsilamu, sikũkũ ĩĩ ya Eid al-Adha yĩthĩawa sikũkũ ya kũthĩnza. Aatĩĩi aa ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmathuthw'a kũthĩnza na kũaana kĩla me nakyo kwa ala mate nakyo, mũno kavindanĩ kaa isio mbingĩ siendee ũkũsĩĩa mũnyao na nzaa. Aatĩĩi aa o ĩngĩ maithuthw'a kwĩvathana na maũndũ matonya kũvukya mwĩĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Kibwezi, Makueni. Nĩ mũvea mũno Ken. Angelina, tũkĩte kwa ngalĩko sya Mombasa. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kĩsũanĩ kũya Mombasa nĩmatanĩa sikũkũ wa Eid ul-Adha kũya kĩwanzanĩ kya Tononoka Grounds kaũntĩnĩ ya Mombasa. Atongoi ma ndĩni ĩĩ matongoew'e nĩ Sheikh Khalifa Mohammed, mũandĩki wa nzama ya maimam kĩsionĩ kĩĩ, nĩmathingĩlĩla kana ateti nĩmaĩlĩte kũtwaĩsya ũteti wĩ na ũw'o vate kũkenga ene nthĩ nĩ kenda maumye ũtwi mũseo ĩvindanĩ ya ũsakũani. Angelina nĩ wa Mũsee. Nĩ mboya syĩ mwanya na ila syatwaĩwa kĩwanzanĩ kya Tononoka vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa kũtanĩa sikũkũ ya Eid ul-Adha, na ĩla nĩ ya kũthĩnza kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Tungependa kuchukua fursa hii kutoa mwito kwa Waislamu wote Kenya na dunia nzima. Utukufu wa siku ya leo, kama vile imam au khatibu alivyozungumza, inatufundisha namna gani binadamu kuweza kuzingatia uhai wa mwenzake na kutomdhuru mwenzake yoyote, na kuhakikisha ya kwamba kila Muislamu analinda damu ya mwanadamu yoyote katika dunia hii, kutokubali kumwaga damu ya mtu yoyote. Sheikh Khalifa Mohammed, na ũla nĩ mũandĩki wa nzama ya maimam kana ndongoi sya mbaĩ ya Kĩislamu, nĩwathingĩlĩla vata wa ateti kũtwaĩsya siasa sya mũuo kavindanĩ kaa vatialĩte matukũ 30 kũvika ũnyuvaninĩ mũnene. Natoa mwito kwa Wakenya wote wa dini zote, kipindi hiki wadumishe amani tukielekea katika uchaguzi, kwa sababu uchaguzi utafanywa siku moja. Uhai wetu ikiwa mrefu, tutaishi miaka 10 wingine mbele. Ĩngĩ nĩwakũlya ala me na ũtonyi mavikĩe kũlilikana ala matetonya kavindanĩ ka maũtanu aa. Nafasi hii tuitumie, yule ambao kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku aweze kuwafikiria sana Waislamu wenzake ambao kwamba ni wanyonge. Pamoja na kuja kusikiza hutuba ya leo kama ilivyonukuliwa, ni katika kuleta umoja na kuleta undugu na kuangalia lile lengo ambalo limetuleta hapa, ni katika ile fikra ya furaha, ile fikra ya kuwa pamoja na ile fikra ya kuweza kujuliana na kujumuiana pamoja. O na ũu wĩ vo, nĩmeenda ene nthĩ kũlilikana nthĩ ya Kenya na mboya nĩ kumana na mawũmũ ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno. Watu wasipike vyakula mpaka kumwaga. Ni haramu kupika chakula na kumwaga, haswa wakati huu inazidi ule uharamu kwa shida ya njaa na maradhi na mambo yaliyobakia. Ni muhimu sana kuangalia zile usra nyumbani, yani upbringing katika maisha yetu, ambapo kubwa sana tumeona imekithiri katika utumizi wa madawa ya kulevya upande huu wa pwani. Kama mimi ambayo nasimamia Reach Out Center, tumeona kuwa hutuba kama hii imeturegesha pale mahali ambapo ndipo, kwa sababu ikiwa familia haijui kukuza vijana, haijui kuweza kuboresha ile hali ambayo halisi ya familia, takuwa tuko katika hali ya hatari. Atandĩthya ma kũta mbũi o vamwe na ala makũthooa nĩmalalamĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa yĩ ĩũlũ mũno, mayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikĩe kũolanga mathooa ma syĩndũ. Biashara afadhali ya mwaka jana ilikuwa kidogo, hata maskini alikula nyama, lakini safari hii kwa vile uchumi ilipanda na mbuzi imepanda, sidhani kama maskini atakula nyama. Kununua mbuzi ili tuwasaidie wenzetu ambaye hawezi kujisaidia, tufurahi pamoja, wote pamoja, wakiwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na majirani yote. Na leo nashukuru Mungu, bei ndio kidogo inashtua, lakini inabidi kwa sababu maisha yamepanda, itabidi uvumilie. Zamani mbuzi tulikuwa tunanunua na 6,500, 5,000, leo tunawaambia 10,000, zingine 11,000. Nĩ mboya syĩ mwanya ila syatwaĩwa nĩ aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kyokonĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũtanĩa sikũkũ ya Eid ya kũthĩnza, na vala ndongoi sya ndĩni ĩĩ mavikĩĩa kũthingĩlĩla vata wa kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yelekele ũnyuvaninĩ mũnene, o na ĩtina wa ũnyuvani mũnene. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũsonge na mbee, tũkwate ngewa ya ũteti. Ngwatanĩo ya kĩũteti ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩyatwaa kampeini sya kĩvĩla kya ũsumbĩ kũya Turkana nzikaĩonĩ sya kũthuthya ene nthĩ kũmanenga ũsumbĩ ĩtina wa ũnyuvani mũnene wa mwei ũũ tũendete. Mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, ũla atongoesye ũmbano ũũ vamwe na atongoi angĩ ta ngavana wa kaunti ĩĩ Josephat Koli Nanok, nĩwamũtũla mũtĩ mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya ngwatanĩo kya Azimio One Kenya kwa kwenda kũvĩndũa katiba vandũ va kũvĩndũa ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya, aimaĩkĩĩthĩsya ekali ma kĩsio kĩĩ na Akenya kana nzĩa yake ya kũkĩlya ũkwati ya bottom up economic model nĩkũmatetheesya kũmina mathĩna ala mamekũmbĩlĩte. Joseph Kĩtheka. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, William Ruto, kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya ngwatanĩo ĩĩ kũkũnĩa maleve kauntinĩ ya Turkana. Ruto eatĩanĩe na mũnyanyae Moses Wetangula katĩ wa ndongoi ingĩ. Aikũnĩa maleve, Ruto nĩwatavya ekali aa kana mwaka ũũ moosa silikalĩ mekwambĩa iwanda sya kũseũvya syĩndũ ta iatũ na ngũa kwĩsĩla ithuma sya indo ta nzĩa ĩmwe ya kũmanthĩa amũika mawĩa. Usalama ya mifugo yenu, usalama ya maisha yenu ni haki yenu, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba belt hii kutoka kule West Pokot kupitia hapa kwenu Baringo mpaka Samburu, tutahakikisha kwamba kuna usalama ili tuweze kutumia ile potential iko hapa, tuzalishe chakula, tuhakikishe kwamba mifugo yetu inaenda mbele, na tuhakikishe kwamba watoto wetu wanasoma, ili tuweze kubadilisha Kenya yetu, tukianza na watu wa hapa Turkana na watu wa Kerio Valley. No kavindanĩ kau vala Ruto watavya avĩngani moo kana mayĩsa ĩtĩkĩla matĩsye Akenya na kũmatelemya, aimatavya kana makamasinda kwakya tene. Nĩwatũla mũtĩ Raila kwa kwĩthwa vate kĩndũ waaĩka ekali aa, aiweta mo ta mathũkũmĩte o na kũthengeesya ene nthĩ aa ma Turkana na sitima na malelũ. Na ndio mlisikia hata jana tunaambiwa ati alikuwa anataka kulete fujo 2017. Ati alikuwa amepanga ati anataka kumwaga damu 2017. Lakini mimi nilimwambia huyo bwana kitendawili 2017, hakuna damu utamwaga, hakuna fujo utalete, tutaenda kwa uchaguzi hata ukisusia. Si alisusia uchaguzi 2017? Tulichaguana, hatukuchaguana? Rais alichaguliwa, hakuchaguliwa? Nake Moses Wetangula nĩwatũla mũtĩ Raila, aiweta kĩla ĩvinda ta wĩthaa ayenda nthĩ ĩĩ yĩtĩkye nthakame, aiweta raũndi ũũ mayĩsa ĩtĩkĩlana na kĩu, na nĩkyo Akenya maamũĩte kũkwata mbau ngwatanĩo ĩĩ ya Kenya Kwanza. Na Wakenya wameamua ya kwamba siasa ya vitisho na siasa ya utapeli, siasa ya madharau, siasa ya kukoseana heshima lazima itakwisha. Huyo mtu wa fujo, huyo mtu wa kutaka kupiganisha watu, huyo jamaa ambaye anataka kumwaga damu Kenya hii, mimi nitakabiliana na yeye. Hawezi kumwaga damu kwa hii Kenya. Hawezi kutuletea vitisho kwa hii Kenya. William Ruto, sababu nawauliza mumchague ili aje asaidiane na sisi hii kazi mzima, hii kazi mingi hii na changamoto hii. Harambee! Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Tũsonge na mbee, ũla wĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi wa Sonko, nĩwaasya ndekw'a ngoo nzikaĩonĩ syake sya kũtw'ĩka ngavana wa kaunti ya Mombasa. Aineenea kũya Mombasa, Sonko o na wĩ o vo nĩwaasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kwĩtĩkĩlana na ũtwi wa kyama kyake na koti ĩũlũ wa we kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya Wiper. Angelina wa Musee nũkwoseleela. Na kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩsesenĩ kya awau ma akili ngalĩko sya Miritini kũĩsanĩa sikũkũ ya Eid, namo Mike Mbuvi Sonko nĩwaweta kana ndevikĩĩa kũkw'a ngoo nĩ kũkitĩa haki syake sya kĩ-mĩao na vala nĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Mombasa. But tutapigana mpaka mwisho, tunaelewa sheria. Tutapigana mpaka mwisho. Kwa sababu mimi sijui kitu ambayo inaitwa giving up. Mimi I never give up. Mimi hupigana mpaka mwisho na kupigana kwa njia ya sheria. Na pia naomba maombi yenu, wananchi wa Mombasa na Wakenya wote, na mashabiki wetu wote dunia mzima, mtuombee. Kesi yetu ni Ijumaa ijayo, Mtuweke kwa maombi, na mimi najua Mungu anasikiza maombi ya watu wengi. Tukue kwa ballot kama vile mwenzetu yule aliimpeachiwa kule Kiambu, tunaona pia ako kwa ballot saa hizi. Hiyo tu maombi ndio tunaomba. Ĩngĩ Sonko nĩwaelesya kana akeetĩkĩlana na ĩtambya ya kyama kya Wiper ethĩwa makavikĩĩa kũmũnyuva mũyumbe wa Kĩsaũnĩ Ali Mbogo kwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana nake e mũnini wake masembanĩ asu. Nadhani nilisema hapo zamani, mabadiliko si Sonko kila saa, siasa si Sonko. Hata hawa ni viongozi wanaweza ongoza Mombasa. Tulikuwa tumeongea mambo ya hiyo plan B. Kwa hivyo mimi vile chama itasema, mimi sina pingamizi. Wananchi ndio wanaamua. Kwa hivyo hiyo isilete mvurugano kati yangu na ndugu yangu Mbogo. Tunafanya kazi pamoja na tutaendelea kufanya kazi pamoja, na mambo bado iko kotini. Tunaachia uamuzi wa mahakama. Mahakama ikitutupa nje, basi tutafanya nini? O na ũu wĩ vo, Sonko nĩwaweta kana ũtongoi ti wa mũndũ ũmwe, aikũlya ekali ma kaunti ya Mombasa methĩwe me metho na kũnyuva mũtongoi ũla waĩlĩte. Kuna siasa mbaya inaendelea, sijui ati ya rangi Mombasa, watu wengine wapendi wengine. Hapana, hiyo uongozi tunaukemea, tuna condemn. Waarabu, Wakenya, Wajaluo, Wakamba, watu wa Mombasa, sisi ni watu wamoja. Na mimi na viongozi wenzangu, hiyo ndio siasa tutahubiri ya kupendana. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa kw'oko nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũtongoi wa aka vaa kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya Jubilee, na ũla nĩwe mwene kĩsese kĩĩ kya Wauma Akili, Amina Abdalla. Wagonjwa leo wamefurahia sana kumwona. Kwa hivyo sisi tunarudisha shukrani kubwa sana kwa timu yako yote, na tunasema uendelee na moyo huo huo, kwa sababu umetuonyesha upendo, na upendo ndio kitu ambacho Mungu anatufundisha. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana na tunakuombea kila la heri katika hii safari yako ya kutafuta ugavana. Tunakuambia tuko pamoja kuhakikisha kwamba Mombasa tumepata viongozi ambao watatufaa. Kwa hivyo nimekushukuru sana, karibu na karibu tena. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Musee, na ĩndĩ Boni Mũtĩsya tũkwĩte kwaku ngalĩko sya Matũngũlũ. Mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, nĩwakũlya ateti maikavulany'e ũthũkũmi wa mwene nthĩ na ũteti, ayasya kana kĩndũ kĩĩ nĩkĩtonya kũvĩngĩĩsa mwene nthĩ akalea kũmanya esakũa mũtongoi ũilyĩ ata. Aineenea kũe kĩnyw'ĩ ũkamba wa Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, vala ekomanĩte na makundi ma amwaitũ, Kasimbi nĩwakũlya ateti matavye ene nthĩ kĩla kĩtonya kũmatethya na kũmombany'a ĩũlũ wa ũkũni wa kula mweinĩ ũsu tũendete. Boni wa Mũtĩsya nĩwakũtũnenge ngewa. Aineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ isionĩ sya kĩnyw'ĩ vaa Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwamakũlya ateti kũvathũkany'a katĩ wa maendeeo na maũndũ ma ũteti, na ala matonya kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, o vamwe na kũtũnga a maendeeonĩ ĩtina. Kasimbi asya kana aingĩ ma ateti nĩmosete ĩvuso ya kwĩkũnĩa maleve na kwananganĩa masyĩtwa na kũendeea na ũlikĩla ũthũkũmi ũla wĩthĩĩtwe ũithũkũmwa na atongoi na kũilĩĩla maũndũ ma ũvũngũ kana ma kĩko na ala matonya ũvĩngĩĩsa mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Na ndyasya, o tũendee na siasa ii, tũikavulany'e siasa na maendeeo. Eka ketha nĩ ngewa ya maendeeo, na mwene nthĩ nĩwaĩle ũtetheka kwĩsĩla maendeeo ala tĩũkũna, nũseo tĩmaie kando, tĩikambĩĩe ĩkĩa propaganda kana syĩndũ ite, ndeto ite mbai nthĩnĩ wa ũndũ wa maendeeo. Kwĩthĩwa aingĩ ma ateti maendee na ĩkũnĩa maleve, nĩwamakũlya kwĩyũmbany'a nesa na kũendeea na kwĩthoosya kwa mwene nthĩ na nzĩa ila syaĩlĩte, na ĩngĩ kwĩthĩwa maitavya mwene nthĩ kĩla meũmwĩka, kenda kũnenga mwene nthĩ ĩvuso ĩseo ya kũmanya nĩ atongoi meva ala ũkũsakũa nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Siasa nikũnwe kĩla mũndũ nate agenda yake, na iweta anengwa mwanya atonya kwĩka ata, na atwĩe ailyĩ ata na andũ nthĩnĩ wa ndũa kana kũla wĩthwaa aithũkũmĩla. Nĩenda ũthuthya atongoi ala angĩ, nũndũ nĩnĩsĩ nesa kĩla mũndũ ethwaa eona urge ya kwenda ũtw'ĩka mũtongoi. Nũseo namo methwaa me prepared enough, na ũkethĩa wĩ na agenda ila ũtonya ũteea mwene nthĩ. Naku ona o weteele wĩse ũtw'ĩka mũtongoi, no mbaka mone some initiatives. Aendee na ũnengelelya makundi ma amwaitũ mĩio ya kũtetheesya kũkĩlya maũndũ ma kĩ-ũkwati, o ũndũ ũmwe na kũlũmĩlĩlya ngwatanĩo syoo, nĩmakũlya ĩngĩ kũendeea kũĩkĩĩthya kana nĩmatũmĩa ĩtambya yĩĩ nesa, na mũno mũno kũkĩlya ũthũkũmi woo o ũndũ ũmwe na maũndũ ma kĩ-ũkwati. Nĩneethwa namaathimĩthya na maema ivĩla, maema elĩ, ivĩla 200, ikombe na ila thermos nene, nĩ kenda maendee na kũkwatana, wĩthĩe nĩmatandĩthya mĩio ĩsu twamanenga, maendee na ĩthaka ta ikundi. Na ndyasya nĩ na ũtanu nũndũ nĩneew'a manengane ũtalo woo wa mbesa sya table banking, ũndũ maendee nesa, nũndũ itonyie ũmaka ĩvinda yĩu yonthe. Vilingi wa maũvoo kuma Kĩnyũi Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũendete Kitui, vala mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui, lakini nĩwe director ĩmbĩ ya Kitui, nĩtũkũkosyokethya kwa Onesmus Tũma ũthyũmũonĩ, twamba ũmelya mata na tũisyokethya na ngewa ĩsu na ngewa ingĩ kauta. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ithyĩ yĩkĩe energy ya ũthatu ĩsu to a positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩka na aesya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthũa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata. Ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthanga wa mbolela, ene Mbivilia nengĩ na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte. Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaĩlye. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Aya, nĩtwasyokethya aka ngũnengelelye ĩla ngewa. Mũkitĩ wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui na kyama kya Jubilee, David Musila, nĩwendekethya kwĩthĩwe na kũiseũvw'a mũvango wa mavundĩsyo ma kĩũvundi kwa amũika nĩ kenda kũmatetheesya kũolanga kũkosa wĩa kwamo. Aineena sokonĩ wa Ĩkũtha Kitui kya ĩtheo, Musila nĩwasya kana amũika makwata mawĩa nĩmekwĩvetangana na syĩko nthũku na ũkya ũithela. Onesmus wa Kyalo nĩwe eĩvo na nũkũtũnenge ngewa. Kavindanĩ kaa vatalĩte mĩthenya mĩvũthũ ũsakũanĩ mũnene ũtũe vaa nthĩ ya Kenya, ateti no manaendeea na ũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya kwĩkũnĩa maleve nĩ kenda kũsakũa nĩ ene nthĩ mamatongoesye myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi. Yu ekali ma sub-county ya Ĩkũtha ĩla ĩ Kitui kya ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmethĩwa na ĩvuso ya ũkomana na ũla waĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Kitui na ĩngĩ mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ungu wa kyama kya Jubilee, David Musila, vala waweta kana vena vata wa silikalĩ kũkwata kĩsomo kya amũika, na mũno maũvundĩsyo ma kĩũvundi. Eiweta kana silikalĩ nene nĩyaĩle ũkwatĩanĩa na ila sya kaunti nĩ kenda kwambĩĩsya maũvundĩsyo ma kĩũvundi iwango sya kaunti ta nzĩa ĩmwe ya kũmanthĩa amũika ũndũ wa kwĩka na kwĩthĩa mena ĩvinda ĩvũthũ ya kũkwata wĩa vala amwe matonya kwĩthĩa matonya kwĩyandĩka na kwĩvetangana na mĩtuo mĩthũku. County Youth Service. County Youth Service. Moosaa syana, youth, ala maminĩte form 4, ona ala maminĩte ona level standard 8. Na ngũmatwaa youth service, na tũkũĩva national youth service mbesa, masomethye syana sitũ courses. Nĩ sya stima, nĩ sya carpenter, nĩ sya mabati, ona madereva. Ĩla nĩ sya kwatwa juzi. Na inyuĩ mwĩla mamũnengae tenda, contract, kwĩka maũndũ. vala mũtonya. Musila nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũthoesya ene nthĩ manifesto yake ya ũthũkũmi atw'ĩka ngavana kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Ĩtheo nĩwamatha ene nthĩ maũndũ kauta ala ũkameka ethĩa makamũsakũa ta ngavana matukũ 9 mwei wa 8 wĩvo kũthĩnĩkĩa mũo wa kĩw'ũ na mũo wa ndawa masivitalĩnĩ. Na yu maũndũ ala mwĩ nĩmwĩka nĩ maingĩ. Nĩnatavwa ũvoo wa kĩw'ũ kya ĩkũtha, na nĩnĩsĩ vyũ kana Ũkambanĩ ĩsu nĩ thĩna nene mũno, na hasa Kitui County. Kwoou ngeethĩwa mũsikalĩ wa mbee kũmantha ũndũ tũtonya kũmantha kĩw'ũ kwa kaunti, kwa nzĩa ya ndovoi, kwa nzĩa ya mĩng'eto, o na kwa nzĩa ya mĩnanda. Na ethĩwa mbesa ila twĩ nasyo syĩtonya, nĩ na ũmanyi, nĩ na ũtonyi, nĩ na ndũũ sya kumaala Kitui ngathi nza kũmantha mbesa sya kũthũkũma wĩa ũsu. Na maũndũ ala angĩ ma maana zaidi ngwenda wenda nĩ ma ũiiti. Sivitalĩ. Sivitalĩ sitũ kwa itumi nesĩ nĩsyathũkie. Syĩ ndawa, syĩ athũkũmi, na kĩndũ kya mbee nĩ ĩtatũ ĩla nathela ũkaendaa sivitalĩ kwĩthĩa ndawa. O kavindanĩ kau nĩwamatha atandĩthya ala matwaĩasya maviasala manini kana vai mũtandĩthya o na ũmwe wa viasala mũnini ũkumya koti atw'ĩka ngavana, aiweta kana akamasũvĩa nĩ kana kala kanini makwataa kuma viasalanĩ syoo mavikĩe na ũtethye mĩsyĩ yoo. No mbaka ũendee na biashara yaku vate mũndũ ũkũthĩny'a, nũndũ wĩ na vata ũla ũũthũkũmĩa biashara yaku. O na kĩveti kĩla kyavanĩte maiũ atano kĩpangĩa mwana kana nata. Na nĩnaĩsĩ mwĩkĩla kya mũndũ kũkaka ũmũmantha tũvesa twenyu. Mũkwona mũndũ wĩna kavuti yelo. Kasilingi kala wĩsĩ kana kyo ũũtũloya mwana waku. Kĩwo, ĩla ũmwanya tũvesa twaku angalau mwana waku asyoke sukulu. Ũkwona mũndũ na kavuti ete, ete, ete. Maũndũ asu nĩvikũũngamya. Nũndũ nĩenda kũmũtũmĩa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũno mũsyaĩĩsya vau twavika nĩ twamina vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 va Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwonengeleilye maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nenda kũtia na Star Kĩvĩsĩ na Katũũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kwambata Kwambata Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na nĩasya nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthyanĩ, naku tũkakomana mũthenyanĩ wa kelĩ kwakya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Kwa oyu tiwa nesa na ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila siatĩĩe.